Good morning, naimbaga bigat yu amin ayatin nga gagayem king kakabsat. Good evening kada kayo nga dati balasi titaaw, Switzerland, Germany, Russia, Hong Kong, Australia, Canada, Taiwan. Kan amin nga makangagkin manglukat kadagiti Facebook da, ken YouTube da, kablaawan kayo tinaimbag nga rabiyo na imbag bigat yu amin dito Pilipinas ayaten nga kakabsat. Iti dati kagsapa kakabsat. Today is Friday. Preparation day. Iti aldaw ni Apo Diyos nga nasantuan. Amen? Amoyo kakabsat kay kayat ko kumanga no mabalin. Sabado kumaamin nga aldaw. Apay ngamin. Kakabsat. Na isang sangayan nga aldaw day takit kwa. Gundaway tayo, agsasarak, agpipinasig, agkakabsat. Iti day tangal daw, madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat. Kasla ijay, alangigan, kakabsat ko. Dagijay kakabsat tayo nga barbarong umay, nagragsak kakabsat. Apay ngami, iti day tangal daw, gundaway tayo nga makapulapol, dagito nga kakabsat nga, iti naglabas nga aldaw kitantay nga mamuida, Pastor Balbi. Ya? Ket makita tayo ida. Makalanglang tayo ida nga agadal ka dagiti sao ni Apo Diyos. Makalanglang tayo ida nga mangtaraon ka dagiti agpaay iti pisikal nga panagbiag tayo. Anyan nga naging bagay. Kakabsat. Iso nga Friday itata. Ket dahiti programa tayo, mensahe, Bible study, sermon, nga ti speaker tayo kakabsat, ket daytoy ayaten tayo nga nagwapo, nga elder titikandon, elder bagni, madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat, iti sanda nga panakauma, ken ape nga nga mauma tayo. Iso dati ti bagbagak kidikalman ken imisis tumukman. No! Daytoy nga aramiden tayo ket patsin tayo nga para kini Apo Diyos. Ura niya mapaspasamak, Pastor Balbi. Ituloy tayo kakabsat. Tasan bang ada tayo ti aking kwa dito eh. Ang adagiti bagbagi tayo ti may tantanog kakabsat. Ni Apo Isos ti itantanog tayo nga kang kanayon. Iti dayto nga programa. Iso nga da kayo nga mga ibagbaga nga sumardeng dayto nga programa kakabsat. Aganad kayo ang mga lakit tadusain na kay ni Apo Diyos. Talaga nga direktamente nga ibagak kada kayo. Kadagijay nga manglapit ti trabaho ni Apo Diyos nga kastoy, sino ti kadwam? Pastor Balben, ni Satanas. Kunana ni Apo Diyos ing kayo, ket ikasabay ti Ibanghilyo, dahi tatibilin kada tayo kakabsat. Ket dati kumakakabsat ko, no, at dati panagtitinulong tayo ti trabaho ni Apo Diyos, agmay-maysa tayo. Ket kunada kunayo kakabsat, agyamang kami, tasikati inaramat ni Apo Diyos, nga nangipatakder iti dayta nga recording room tap no adda pa maaramat tayo nga panangipukaw ti trabaho ni Apo Diyos. Hanmay nung mabaling kapasardingan da kakabsat. Iso nga ayaten nga gagayim kakabsat agyaman tayo. Dati speaker tayo ket no ibagak masikaman timang ted ti adal siraragsak da nga gasaw nga may ditoy. Adamo dagiti dua nga kadwa tayo ni Sister Mila Dasyon, isoda nga kadwa tayo ni Sister Rod Gakoskos, isoda nga mangipatangatang kadagiti kanta, iso nga pagdaydayaw tayo kinapo Diyos ti dayto yung agsapay. Intayon kakabsat, ijay timsong tayo, babaen ti panangikanta kadagiti talo nga women's ministry tayo. Baro
agayat nga Diyos mi, iti daytoy manen nga agsapa, agyaman kami manen iti baro nga biyag, nga inpaay mo kada kami. Ngarod apo daytoy nga biyag, nga inpabulod mo manen kat aramatem kam, maaramat kuma, iti pan nakaipakita, wano pan paduyak-yak, iti nasantuan nga sasaom. Ket aramaten na kami ngarod ama, nga mangusar iti daytoy nga biyag, nga mangipaduyak-yak, kadagiti ad-adayo, wenno adda iti sabsabali nga lugar, iti sasaom, babaan iti Facebook, YouTube, ken radio. When ama, italik mi ti amin mikin ka, kastamet apo iti maaramat nga agsao iti daytoy nga kanito. Ited mo kumakin kwa na iti sirib ama, tapno dagiti sasaom nga kayat mo nga maidanon. Kat isuda kumaapo iti maibalikas na. Si kamet ti makiadda, kadagiti viewers mi, YouTube man, ken Facebook, lukatam kumaapo iti puspuso ken panunot da. Ket dagiti kakabsat nga nakaawaten iti nagan mo sa payla kumata, maaramat daytoy nga isumet iti mangpatibker iti pamati nga inawat dakin ka, kasmet kanyami ama. Wen bendisyonan na kami nga pada-pada agraman apo dagiti gadgets ito'y uneg ti studio sa payla kumata, aging nga nga malpas iti programa ket okay tulat ta. Pakawanen na kami nga rod ama, kadagiti naramidan mi nga babak wenno basol, iti mulit iti basol, tapno maikari kami kadagiti ado nga bendisyon mo iti inaldaw. Ken Kristo dawaton mi amin dagitoy. Amen. Amen. Thank you very much, sister. Madaydayaw ni Apo Diyos, ti panang ikararag mo nagimbag. May isang kararag nga naimpusuan. Ket ayaten nga kakabsat, sakbay nga malipatak, imbitain kayo nga umay makigimong ejay alangigan. Tapno agdadanggay tayo nga mangbuangay manin, iti dayta nga grupo, ti ngamin plano tayo kakabsat ket kwa ada di masasao elder nga church planting. Apay malipatan dagiti daddo madajay. Ulitek maning nga ibaga. Nga ti pagpagarup dagitoy nga daddo makakabsat. Iso di pa nakabuangay wenno mangbuabuangayak ti sabali nga grupo nga may ikontra iti doktrina tayo saan kakabsat. Ti General Conference tayo kakabsat kay iso dayta ti kwasing-asing na I will go, han? Daji team song tayo nga I will go, kasano daji kakabsat? Mapantayo. Mangipakamo ti damag ti panakaisalakan. Ket ti panangipakamo tayo kakabsat. Awisin tayo ida. Iso dati daji masasaw nga Kirgrove Kirgrove. Iso dati ko programa ti mission tayo kakabsat ket. Iso nga dagita nga pagpagaropyo nga mangbuabuang ngayak ti sabali nga grupo nga maisina iti daytoy nga binangon ni Apo Isus nga iglesia na nga pudno dayta. Umay kay ngamin tagtitinulong tayo ti trabaho ni Apo Dios. Kay suna nga adda ti may nga kabsat tayo di Switzerland nga nagkari ngenton sumangpet da ket mangipatakder tayo ti kapilya iglesia. Ngay sudayjay kakabsat pa na kay rogrugitig group tayo dita. Tamasapul nga da kapilya di jay, Pastor Baldi. Pandaen tay kumada, ito'y kandon. Nga no mabalin aming kuma nga barbarangay ket maaramid ti ko. Kasla da jay, I wanan the Mr. and Mrs. Elder and Mrs. Bagni. Sister Mila. Di ba na yoyo? Kaya no awanda di jay kakabsat kasano nga rod. Kadan sa upat piman nga member di jay. Kasano nga dagitoy nga upat ket matulungan ida. Iso nga masapol nga mapanda kakabsat.
Ngam sa bali mo ti pampanunot dagiti dadduma. Inya laki din na ya kakabsat ko. Da kayo ti manglaplaped ti trabaho ni Apo Diyos tapno malpas no kasta ti arami din tayo kakabsat. Agtitinulong tayo kakabsat ta maili tayo kuman nga umay ni Apo Isos. Amen. Intayon ti special song ni Sister Ruth sa mo nang agkanta. Awan iti banag di maaramid ti Dios. Awan ti problema di na mariso. Awan na dawel a bagyo di na mapagkalma. Awan ti ladingin adi na maliwliwan. No awiten at dagsen ti lubong iti abagana. Dadagsen mo ukabsat ko mapalaganan ka. Kunanaw may kayo kanya. Amin amadagdag senan tapaginanaen kayto. Do awiten at basol ti lubong iti abagana. Dadagsen mo ukabsat ko mapalaganan ka. Kunana umay kayo kanya. Amin amadagdag senan tapaginanaen kayto. No awiten at basol ti lubong iti abagana. Dadagsen mo ukabsat ko mapalaganan ka. Nagpintas nga kanta dayjay. Matthew 11:28. Umay kayo amin, da kayo nga amin. Ay, umay kayo amin nga grigrigat. Ken madagdag sinan tapaginanain kayo. Iso dayjay ti awis dayta nga kanta kagabsat. Nagmayat nga kanta. Kaya tintay nga roden kagabsat iti dayto speaker tayo. Awan sa bale, kastay kunak, dati nagwapo nga elder tayo dito kandon. Elder Sami Bagnay. Makan elder, tabagi mon.
Nagyaman ako unay, Pastor. Good morning. Ket nanangron ng amin iti chimpo manen nga inmay tayo iti datoy nga studio nga umay agdaydayaw kini Apon Dios. Ket nangron ng amin tintay panagsukimat kin panagadal manen iti nasantuan nga kasuratan. Ket kadagiti amin nga gagayem kin kakabsat nga da nga umimimatang iti datoy nga programa kahit ko nga kablaawan na kayo iti naimbag nga oras tay amin nga awan iti labas na ket sabay ta ni Apo Dios iti mangipaay iti panakabindisyon ti tunggal maysa kadatayo amin iti datoy nga aldaw. Ket iti kayat ko ngayon tay adalen iti datoy nga gundaway. Iso da ito'y dadjay maysa kadagiti kapipinggadan, kadidilakaduan nga pagilasinan, nga nailanad dito'y nasantuan nga kasuratan, sakbay nga umay iti panungpalan da ito'y lubong ket ni Apo Isos umayen. Iti sursurat, ti Spirit of Prophecy, babaen kini propetisa nga Mrs. White, da ito'y kapipiggadan, kadidilikaduan nga pagilasinan, sakbay ti panungpalan. Kit iso na ito'y dadjay ibagbagan ni Mrs. White nga seeking time. Panakayak-kayak. Kit ado nagiti mangilawlawag dito'y, ti explanation da, nga dahito'y panakayak-kayak, kit kunada, nangato kanuunay gamin dadjay standard ni Apo Dios. Isu nga kadatayo nga kun nga mamati, gapo iti kinangato nati standard ni Apo Dios, narigat tay nga gamudain. Isu nga kaadwan kadatayo, mayakayak, matnag iti pamati. Ngem saan nga daytoy iti kaipapanan na daytoy seeking time. No digit de, ure kasano iti kinangato ti standard ni Apo Dios, babaen ti pamati, mamati tayo amin, babaen kin Kristo Jesus nga po tayo. Oray kasano ti kinangato ti standard ni Apo Dios. Gapo ti pamati, mabalin tayo nga makipulapol kin ni Apo Dios. Amen. Iso nga ka nagiti kakabsat nga Adventist. No, basbasahin tayo da jay leksyon tayo tata. Awan ti makaasideg iti Dios iti. So nga da di bengbeng. Iti baro nga tulag, narigat tayo nga umasideg kinaapon Diyos. Kas kuna ni Pastor Balvin datay, nadakdakas akpay ngam satanas. Kuna na kahit, ngam, uri kasunod kinadakas tayo, babaan kin Kristo Jesus nga apo tayo. Mabalin tayo nga umasideg iti sa kaanan ti Diyos. Amen. Anyan niya king kinimbag, parabor ni Apo Diyos. Iso nga, saan nga dadyay iti kaipapanan na dadyay seeking time. No digid di, iti kayat na nga, uno ti pakaiaplikaran na ito'y makunkuna nga seeking time. Nga iso na ito ti kadidilikaduan, kapipiggadan nga pagilasinan nga mapasamak. Una na dito'y Matthew 24 versikulo 10. Kuna na to'y Matthew 24 versikulo 10. Ket agpipinadakes to timay sakin maysa, ket agguguran-guran to timay sakin maysa, ket agsipod taagadun to ti kinadakes, ti ayat dagiti ado, lumami isto. Kastoy gayam dadyay iskatura, ti sursurat ni Mrs. White, nga seeking time, sakbay ti panungpalan, ilawlawag ti nasantuan nga Biblia, nga dalyay panakaipa tungpal na gayam dito nga padto, seeking time, iso diyay panagpipinadakes ti may sakin maysa. Panaggurang-gura ti may sakin maysa. Ket gapo iti nakaro nga kinadakes panakaidadanas kin panakairurumain. Ti ayat dagiti ado. Lumami isto. Kastoy gayam ti seeking time, Pastor. Ket no kasano nga dagiti pagilasinan nga inbaga ni Apo Isos, bisbisin, ginginad, gubgubat, pestilences, matungtong paldan. Daytoy nga pagilasinan,
sakbay nga umay ni Apo Isus nga panakayak-kayak, madama nga mararamid itinagbabaitan tayo itan. Amen. Panagpipin na dakis kuna na to'y. Idinawal palabas nga tiyempo. Kanayon ko nga mangeg, dadyay nagan nga maritis kuna da. Marisol. Ang ko nga mo, no, kayat na nga sa una ito, hanggo pagkakaso. Ngam uray social media, uray din nga lugar, ti Papanam, mangmangeg mo na ito yung maritis. Iso nga, ang malmalang nga, anya nga tatikay ng sa una diyay, nagan mo ti tao. Iso nga, dinamag ko kini bakit, da kayo gaming nga kakamsat nga babae. Napigpigsa na diyay instinct yun, no, and dati rumors, nga ko na. Iso nga namuak gayam nga ti kayat nga sa oin, da diyay maritis. Dajay marites, mari, ano bang litis? Dajay ngay, awan ti amuna nga sarsaritain, no saan nga diyay, biyag ti sabali nga tao. Awan ti sabali nga amuna nga tutoten ka nagkisab sabali, no saan nga dati mang pirpirdi itipada ng nga tao. Damat na ganti lalaki. Mario, Marisol, anya pastor? Dumbling. Nga medyo social media gamin kakamsat. Marisol, di masa. Kita jay Marisol gayam, nagijay nalaing nga agsulsul. Agsulsul tiyam muna. Unada. Ni kastoy nga tao kitwa, kastoy ti bagbagana. Idinto nga sarsarita, parparbo, is istorya laing. Kung ni Brother Cedric kat kastimati kon kunana ni Pastor Balpin kat agad kadwa day jay studio. Parparbo is istorya laing han nga usto. Ado nagtimbangig tayo nga sao. Ni kastoy nga kabsat. Pinag-aapa na, pinagsisina na nagiti membro iti kapilya. Sul-sul kunana toy. Daytoy iti pagilasinan ngayon baga ni Apo Isus nga kabipiggadan kadidilikaduan taapay. Isudet iti pakaigapuan ko na natoy nga ti ayat dagiti ado aglami isto. Pipiampay dadjay pagilasinan ngayon baga ni Apo Isus nga naduma kasla kuma dagiti gubgubat. May saraytoy nga pagbutbut nga naman ng tilubong tayo gubat. Russia versus Ukraine. Kunada garod no bimyang ti Amerika ditoy. Ket once nga ti Amerika kin iti Russia iti nagtupa. Imbagpay datoy COVID virus nga kunada nga uray malangab mo data. No napigsa ti immune system mo, normal flu lang nita, ma-overcome mo nita. Ngem no ti Amerika kin Russia iti nagtupa. May salang pusbuton. Goodbye everybody. Kunada garod. No nalangam mo retan nuclear weapons, matay aming nga tao. Ngem, uray man mapasamak na ito, yad adayo ti Apo. No adda tayo iti pamati kini Apo Isus, uray matay tayo, iti dati nga biyag. Inkari ni Apo Isus, ngayon ton umay, paggungarin na tayo ito, kat adda biyag nga nanayon. No apay nga ibaga tayo, nga datoy seeking time, ti kadidlikaduan. Ngamin, gapo iti panagpipinadakis, panagiginura. Ket dayto iti pakigapuan nga aglamiis tayon iti ayat tayo kini Apo Dios nga agserbigin ko na. Awanan tinamnaman tayo nga may salakan. Laksid no agbabawi tayo. Isu nga, dayto nga pagilasinan nga inbaga ni Apo Isus nga seeking time, panakayak-kayak, agdama nga mapaspasamak iti nagbabaitan tayo itan. Ket adda iti dua nga klase dagiti biktima ditoy. Dua nga klase dagiti mayakayak matnag iti pamati. Ket isu ditoy iti kayat ko nga usisain tayo, sukimatin tayo, ket adalin tayo. Umuna nga biktima, uno dagiti mayakayak iti pamati, iti dati nga panahon tayo nga paspasamak, seeking time. Kunana toy agpipinadakes to ti may sakin maysa. No si tayo, datayo ket maaramat tayo,
nga agpadpadakas iti kabsat tayo. Gumurgura iti kabsat tayo, ket isurat iti pakaigapuan iti panakaikulbo, uno panaglamis iti ayat da nga agsirbing ni Apo Dios. Nayakayak tayo gayamain, natnag tayo gayamain iti pamatin. Apay nga ibagatay dito. Ijay Matthew 18, tapaniknikan tayo. Ngano datayo kat mararamat tayo. Datayo ti pakigapuan iti pakaitibkulan ti kabsat tayo kat aglami isda iti ayat nga agsirbingin ni Apo Dios. Gapu ka nagitoy nga pagilasinan nga panagpipin na dakis. Natnag tayo gayaman iti pamati. Nayakayak tayo gayaman. Takunana iti Matthew 18 versikulo 6. Ngem uray sa sino amang itib kulto iti maysa kadagitoy amamati kanya kuna ni Apo Isos nasaysaya at paikinkwana a maibatuon kumatitingin na ti maysa abato agilingan adakael ket iso maipalned kuma iti kaadalman ti baybay. No si tayo ket datayo ti maaramat kunana toy iti panakaitibkol ti kabsat tayo. Gapo iti daytoy pagilasinan nga panagpipinadakes seeking time nga kunana. Ket aglamis ti ayat da nga agsirbing ni Apo Dios. Kuna ni Apo Isos nasaysaya at pay nga ibatuon yo iti tenged na iti dakkel abato agilingan ket ipalned yo iti kaadalman ti baybay. Kaya't nangasaritaan na itoy no datayo ket maaramat tayo. Awan ang tinamnaman tayo pa iti panakaisalakan. Laksid no agbalbaliw ginagbabawi tayo. Amen. Ni Ari David, kunanay jay, Salmo 101 verse 5, siya sino man ang mamadpadakis analimod iti karuwana, iso dadaulik to, kunan ni Jehovah. 101 verse 5. Salmo. Kaya dito'y Matthew 18 verse 7, ituloy tayo nga basahin na jay. Ay pa'y tilubong gapu ka dagiti pakasairwan. Tamasapol nga umay dagiti pakasairwan. Ngem asipay day tatatao apaggapuan ti pakasairwan. Kaya kayo nang saritain dito. Masapol nga umay dagiti pakasairwan kunana toy. Dito pakasairwan, iso dito'y seeking time, nga ti pag-igapuan na nga mayak-yakayak tayo, agpipinadakes ti may sagin maysa, agiginura ti may sagin maysa. Masapol nga dagito'y maaramid ti pakasairwan, kunana ni Apo Isos. Ngem, tinakaladingin dito'y kunana, ay pa'y day tatao, nga pakaigapuan ti pakasairwan. Kaya nasaratain, ay pa'y day tatao nga agpapaaramat, nga agpadpadakes aramatin gayam ti sairo. So nga uray ko natay gayam. Ngagpampamati tayo. Itaktakder ko ti prinsipyo ti pamati. Itaktakder ko ti prinsipyo ti iglesia. Ngem no adda da ito'y gayam nga kagagalat ti uray sino man nga agpadpadakes kasi iti paglisinan nga imbaga ti Biblia. Ket iso ti pakaigapuan, iti pakaikulbuan dagiti kakabsat. Nagisab sa bali. Uray kasaruti ko nato yung agpampamati tayo. Nayakayak tayo gayamin. Natnag tayo gayamin. Takunana ni Apo Isos. Dusa ito, dadailig ito. Dadi ko na nga ibato nyo titingin natin, ipalo di baybay. Paniknikanan dyan nga, awan tinamnam ti panakaisalakan. Uray adda ka itong nagtiglisya, nusikakit, agpadpadakes ti amom. Gurang-gura nga isurat iti pag-igapuan ti panaglamis ti ayat dagiti kakabsat nga agsirbigin ni Apo Isos. Awanan tinamnaman ti panakaisalakan. Laksid no agbalbaliw tayo it agbabawi tayo itan. Piti maikanwa nga biktima dito nga mayakayak kunana to Matthew 24 verse 12. Verse 13, anya 1:12. Agsipod ta agadumto ti kinadakes ti ayat dagiti adu lumami isto.
Dahito kinadakes nga agadu nga kunan natoy gapo iti nakaro nga panagpipinadakes gurang-gura ket adu dagiti mairurumain. Adu dagiti maidadadanes ket sandan nga maibtor dayay dagsen tirik nana ket ipalubos da nga aglamiis dan iti pamati. Nayakayak met gayam dayay natnag ti pamati. Isong adu dagiti agko nga kabsat nga mabiktima iti kastoy mapaspasama ket nga seeking time. Hanak met nga agbackslide kabsat. Hanak met nga agsalungasing kadagiti nasantuan nga bilbilin ni Apo Dios. Ngem naglamiis metin dayay ayat tayo. Natnagtay mo iti panakayak-ayak. Iso nga balbalakadan ni Apostol Juan, iti Apokalipsis kapitulo 2, versikulo 5 kunana jay. Lagi pem no sa dino tinakatnagam. Ket subliam day dating araramid mo, subliam day dating ayat mo nga agserbi kini Apo Dios kin ayat mo nga agserbi ti uneg ti iglesia. Tano saan? Umayak to ket ikatekto pagsilawan kin ka. Laksid no agbabawi ka. Iso nga nagadu nga kakabsat nga agrigrigat pimantirik nada. Anyan aya naglamiis tirik nada. Hanak mo nga nagbackslide. Brother, ngem dadjay ayat ket naglamiis. Iso nga ibagbaga na to'y subliam kuma kabsat. Tano saan? May kato ti pagsilawan kanyam. Iso nga nagrigat nga talaga ti sa adin tayo kakabsat nga agpampamatikin ni Apo Isos. Seeking time. Mayakayak tayo. So nga nagrigat. Ngem babayin ti tulong ni Apo Dios kin ka nagiti nasantuan nga sasauna. Iso ti mangigayad kada tayo. Adati nabasak nga tataylaeng ay idi kalman ta Merkulis ko na ni Pastor Alex nga ag saukaman ngem birbirokek na jay teksto nga kahit kung ibaga di kalman lang nga nagitak ada dagiti balbalakan na ditoy iti datoy agdama nga seeking time iti nagbabaitan ti uneg tayo iti iglesia ada din ibaga ni Apostol Pablo ditoy Korinto, umuna Korinto 9 verse 23. Ket aramidek amin abanag gapu iti ibanghilyo tapno mairamanak tukin ko na. Kasi bagbaga ni Pastor Tay, awan sa baling at trabaho tayo, no saan nga mangisaknap ti damag ti panakaisalakan. Anya kaditi kayat ni Pablo nga ibaga dito, aramidek amin nga banag tapno mairamanak to iti dayta nga ibanghilyo. Arig naman datay agbangbangon tayo iti balay kakabsat. Iti panangibangon iti pagarian ni Apo Dios iti lubong. Arig na nga datay agbangbangon tayo iti maysa nga balay, uno maysa nga patakder. Saan tayo pulos nga maibangon dayta balay, no awan day kang runaan nga ramen. Dahil makunkuna nga scaffolding. Manipod pusti ang nga ito ti bubong. Pala-pala kung natin jay. Pastor Balben. Ngamin, iso dito iti pagbatbatayan nagiti karpintero. Uno awan ti scaffolding uno pala-pala. Saan nga malpas ta balay? Ngam tinakalalading iti ito oresiputan tayo. Kanawad paras ko mati aramid. Iti patakdar. Inton malpas da jay building uno di patakder. Da jay kang runaan nga ramen nga aramat tapno patakder da nga building nga isu day scaffolding uno pala-pala. Inton malpasin da nga balay. No kawayan ko man di mas usar nga pagbatbatayan nga pala-pala. Saan nga karaman da jay building? Maibuling, mapuuran. Ket iti trabaho tayo kaskamkamang iti iglesia, dakay ti asin, dakay ti silaw ti lubong. Ipaduyak-yak tayo da jay kababalin ti Diyos na ayat mangisalakan iti nga lubong. Iso nga kunanang nga nagduduma dagiti lugar, pasit tayo, nga nalugaran ni Apo Diyos kada tayo. Iti uno na adda apostolis, mamadto kadagitoy ibanghilista, papastor, manursuro. Adda dagiti talungganing ti panangagas, panangituray, kin nagduduma pan nakabalin. Nga iti panggap da ito, tapno ti kastakit malpas ti pagarian ni Apo Diyos dito lubong. Ngam inton malpasin da ito nga pagarian ni Apo Diyos dito lubong. Iso da ito ibagbaga ni Apostol Pablo to'y,
aramidig amin aba naggapu iti Ebanghelyo. Tapno datayo kumakit mairaman tayo ito iti datoy nga Ebanghelyo. Takunana ditoy, verse 27, Gubatek ti bagik ket itorturaya. Dilakad ta idinto a kinaskasabaak dagiti sabsabali. Mapagtawlawak tumay. Kunang ni Apostol Pablo, masapul ko mga kadatayo nga amin tayo nga agururay tinayin ni Apo Diyos. Uray kasano ti seeking time. Gubaten tayo ti bagbagi tayo. Tadilakit, tadatayo itinararamat nga nangibingbingay iti damag ti panakaisalakan. Ket maisalakan dagiti dimngeg kadatayo. Ket tinakakaskasaang datayon to nga inararamat ni Apo Diyos. No saan tayo nga gubaten ti bagi tayo. Datay to ti saan nga maisalakan. Amen. Iso nga, uray kasano iti panakawagwag, seeking time, iti uneg ti iglesia. Balbalakad ni Apo Isos. Iti Matthew 24, verse 13. Ti agtalinaed agingga ti panungpalan. May salakan daw. Kasapulan gayam na di panagtalinaed. Ayatin nga gayam kin kakapsap. Uray kasano ti panakagungun. Panakawagwag. Ti lugar nga pagtaktakdiran tayo. Agtalinaed agenggat panungpalan. May salakan to. Ada ti istorya ti maysa nga agama. Kunada ti amana iti balasitang nga anak na. Inta ag shopping iti dakkel nga shopping mall. Ket idi nga nagatang da aminen nga kagamitan nga kayat da nga gatangin. Kunada iti amana. Agbati ka pa'y ditoy, tayo nak agbirok iti lugan nga arkilain ta, tapag ikargaan ta kadagitoy nga ginatgatang ta, tanadagsen. Ket dito nga ama, napanain pa takder da anak na iti may nga diso. Ket kunana iti ama, iti dato'y balasitang anak na, oray anyat mapaspasamak anak ko, saan ka to pumanaw dito nga lugar? Kunana. Nagtulag na nga agama. It ko na dito anak na nga balasitang, when daddy. Kahit amuyo, pagruwar dati nga ubing, ay dati nga ama, iji dakkel nga shopping mall. In may tinakaro nga ginginid. Minutos laing, dadyay nga shopping mall nga dakkel, narsuod. Kahit in may dagiti rescue operation. Kinalkal na amin nga batbato nga narsood. Amin nga tao nga na-recover de jay natay. Ag makalawas nga rescue operation. Adda nangig dagiti rescuers nga agsangsangit nga basit nga ubing. Ininot na dita aging ingga nga na-recover da. Si bibiyag. Awan pulos sugat na, awan pulos gas-gas na. Ket mas daw dagito yung rescuers, kinami nga tao ti itang lugar. Iso nga rito ket inpanda iti pagiwarnakan. Inin-interview da dito yung balasitang nga ubing. Ket amuyo, salsaludsuden da, anyat inararamid mo kadi, anak ko, kuna dagito yung interviewer. Amin nga tao dito yung building, natay amin, si kalaing ti si bibiyag. Kit kunada iti basit nga ubing, hang kung malipatan, tadi imbaga ni daddy kanyak. Nga kuna ni daddy, urayan niya't mapaspasamak, urayan niya man dumteng, agtalinaid ka lang dito yung lugar nga nang panawak kanyam. Saan ka pulos nga pumanaw? Kunana, itatam ko. So nga hindi makita nga dagiti tao kumaribusuda, tumartaray da, agtataray dagin agririyaw. Nalagip ko di ko na ni daddy, agtalinaid ka dito yung lugar, uray anyat mapaspasamak. Tamu gayam kabsat, uray marsuod gayam data building. No adda kay, jay gayam lugar nga nangi patakliran ni amana, injay poon ti adigi nga dakil. Iso nga, uray umay tigin-ginin nga napigsan no dati iti dakil nga patakder, buildings.
Mapantay jay puon ti pusti nga dakkel. Tauri kay marsuod day ta building nga daka jay puon ti adigi nga dakkel. Dadjay ngamin adigi ket day biga na nasidsid ti ring na day landok na. Iso nga uray marsuod na ta building na safety kay jay puon ti adigi. Isang ka nga man ano.